I p'esei Bureau Leerplicht konosé mi instrukshon i nos maneho ku e muchanan tin derecho riba edukashon, yama leerplicht, pero bo por risibí edukashon tambe pafó di skol. Bo no mester ta nesesariamente físikamente na un skol. Mas i mas mayornan, mirando e normalidat nobo aki, ta optando pa online learning. P'esei ta wòrdu bisá ku Covid a akselerá e inovashon den enseñansa. Nos no a kere ku den 2020, ku nos a deklará aña di edukashon i inovashon i edukashon, ku ta bira e aña di Covid i ku lo akselerá inovashon den edukashon. I p'esei nos ta ofresiendo tambe e ora ei e posibilidat aki pa mayornan ku ta skohe pa e opshon di online study. Nos a habri e posibilidat ku muchanan por sigui full nan enseñansa primario online i nan enseñansa sekundario tambe nan por hasiele online i ku ta hiba na un diploma di American High School, e sistema di K-12. Esnan ku ta interesá lo por manda un email na info@educampuslearning.org. I esei ta aparesé riba pantaya, e promé email. I einan tambe nos ta bai ofresé esnan ku ta skohe pa e sistema na hulandes full e programa All You Can Learn. E hóbennan, esei ta pa voortgezet onderwijs, lo por sigui online te yega na nan eindexamen final di MAVO, HAVO òf VWO. I nos ta bai ofresé físikamente guia pa esnan ku muchanan hóbennan ku tin pregunta na Biblioteka Nashonal di Aruba. I asina aki nos ta respondé na e loke ta wòrdu yamá e gran ganador di e Covid crisis, ta online study.